Awe nos ta na e graduashon di Maria Immaculata Lyceum Mil. Un kantidat grandi di alumno a gradua pero nos tin un speshal aki nan ta trata di Kiona Schoop. Juffrouw konta nos dikon Kiona ta asina speshal. Bo tin hopi mucha ku una bes ku nan logra un diploma ke sigui i nan ta laga nos bisa stabel. E kaso di Kiona ta bisa su eskohonan tabata hopi speshal pasobra Kiona no solamente a bisa na fin SBO mi tin nivel PKL mi ta bai PTKL pero despues di esei el a kise havo el a drenta serka nos den dos aña el a hale su diploma di havo. El a kis bai bai pa e vwo, anto ora bo bai vwo for di havo, esei ta mi spesialidat, dus esei mi ta para un tiki mas ketu na dje, bo tin ku kis dos vak èkstra ku bo tabatin na havo. E men saliendo for di vsbo bo tin ku kis mas vak kaba pa e drenta havo, el a kaba su havo kis dos vak èkstra di kual unu tabata informátika, un vak ku totalmente konosí. Kiona rond e af, p'esei nos ta hopi orguyoso di dje. Kende pa nos komprende bon e ora Kiona a drenta a kuminsá eigenlijk for di PKL. For di PKL. Anto awor ki el a terminá vwo. Awor el a terminá vwo. Kiona, ki bo mester pensa? Ya, mi ta pensa ta algu hopi great, pasobra ta algu ku no sa pasa mashá, pero mi ta kere ta algu ku nos tur por, si bo pone e meta bo dilanti, mi ta kere sigur nos tur por logr'é. Awor semper tabata bo deseo di termina e nivel mas haltu wor aki ku ta vwo of bo no tabata mas rei pa bo? Mi ta kere mirando e e e vooruitgang ku mi a mira den mi mes, mi di sigur mi ta keda challenge mi mes tur dia pa ta e mihó studente. Enton p'esei mi a kies pa sigui hasi tur e stapnan aki. Awor awe pa gradua kiko ta bira bo siguiente paso? Mi siguiente paso ta bai ta bai Hulanda. Mi ta bai sigui studia Bedrijfseconomie na Enschede. Anto den kuantu tempu lo bo ta premira ku bo ta termina? Den kuater aña. Anto bo tin deseo bai e master tambe? Sigur ku si, dikon no? Awe nos ta resalta su logronan akademiko, pero e kos di mas bunita di Kiona ta su perseveransha, pasobra nos ta dun'e un sertifikado kaminda esei ta wòrdu ya honrá dor di nos komo skol. Su diligensia, e ta masha ijverig. E kos di mas great di Kiona ta su smile. Masha bon manera, tur ora e ta smile, tur ora bo ta un palabra di cariño, masha beleefd mes, e mel p'esei nos ta super orguyoso di dje. Kiona, ki palabra di gradisimentu bo tin pa bo skol ku bo a terminá dosentenan tur? Mi ta hopi hopi agradesido na mel paso nan a tuma mi naturalmente ku brasa abrí, paso nos tur ta muchanan diferente, anto mi ta kere ku tur E dosentenan a sòru di kèr pa mi i yuda mi kaminda mester, anto esei semper lo mi ta agradesido. I boral na Jefrou Josefina, mi semper ta tei pa mi.